Quoi de mieux pour commencer la semaine que de répéter notre tradition du lundi qui est un vinyle, un make-up. Et aujourd'hui, on s'attarde sur Eternal Sunshine de Ariana Grande. J'avais plein d'idées concernant le make-up de cet album. Je vais partir sur un make-up qu'elle avait de base dans le clip avec la forme blanc. En fait, ça me plaît pas du tout. En fait, je trouve que les tonalités de l'album, c'est trop cool en soi. Du coup, on va juste s'inspirer de ça. Mais pour vous parler un peu plus d'Eternal Sunshine, du coup, pour moi, c'est l'album de l'année 2024. Désolée à Short and Sweet, que j'ai adoré. C'est vraiment une claque émotionnelle quand je l'ai écouté. On sent que c'est un projet qui vient d'une période qui a été compliquée pour elle, émotionnellement, entre la rupture, beaucoup de remises en question, et elle avait envie de sûrement tourner une page par rapport à ce qu'elle avait vécu. L'album, il s'appelle Eternal Sunshine, en référence au film qui s'appelle Eternal Sunshine of the Spotless Mind, avec Jim Carrey et Cate Blanchett. Le film, il parle d'effacer ses souvenirs pour ne plus avoir mal, et c'est totalement l'ambiance du projet. Il est hyper intime, où elle se met hyper vulnérable vis-à-vis de nous. Et n'ayez pas peur, hein, on est sur la bonne piste. Musicalement, c'est le genre d'album que j'adore avoir en vinyle parce que c'est des sons qui sont très très doux. D'ailleurs, c'est un album qui est produit par Max Martin, le même que The Life of a Showgirl de Taylor Swift. Il y a des harmonies partout où elle a empilé plein de voix avec des tonalités différentes. Moi j'adore ça, c'est vraiment le genre de truc qui me fout les frissons. On a des titres qui font du bien comme Yes and, mais on a aussi des titres trucs qui font un peu plus mal au cœur comme I Wish I Hated You. Je me tente à faire un truc là. Alors que j'apprenne à respirer quand je fais ça. Évidence sur les make-up, en temps normal, je porte des lunettes et là je les ai pas. Du coup, globalement, tous les make-up que vous voyez sur mon compte, ils sont faits un peu dans le flou. Bref, pour en revenir à l'album, du coup, hyper intéressant, et ce que j'adore vraiment par-dessus tout dans cet album, c'est un chapitre de l'album. Chapitre 1, la confusion. Chapitre 2, la colère. Chapitre 3, la tristesse. Et puis, plus on avance dans l'album et plus on sent que la lumière, elle revient. Il y a une chanson qui est hyper importante dans l'album, c'est la chanson Eternal Sunshine. En fait, dans cette chanson, elle y parle d'admettre et de reconnaître ses torts, d'essayer de grandir, même si ça fait mal en fait. Du coup, pour en revenir au make-up, c'est un liner qui se joint, enfin qui se joint pas non, qui est en symétrie avec le cut crease du haut. Joli parce que ça va apporter chez Kiko. Putain, si vous voyez l'état des fards. Le bronzer, c'est un enfer, il fait que de se casser, j'en ai partout. Donc vraiment, je fais un truc tout doux. Ça fait un moment que j'avais acheté le Sky High en Bordeaux et que du coup, c'était vraiment l'occasion de le tester. Pour le mascara, on est good, mais on voit pas vraiment que c'est Bordeaux. Mais après, il est cool, hein, ça reste le Sky High de Maybelline. Et Rare Beauty en teinte, je ne vois pas. Je vais vous l'écrire du coup. Et voilà ma version d'Eternal Sunshine.